Савӑтра сутакан шыв суя пулнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ҫавӑнпа та ку тавар ҫинче малашне ятарлӑ паллӑ пулмалла. Раҫҫей Федерацийӗн промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров ирттернӗ видеоконференцире ҫак ыйту чи пӗлтерӗшли пулчӗ. Федераци шайӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – наркотиксене хирӗҫ кӗрешесси. Интернет-технологисем аталанса пынӑ май асӑннӑ усала саракансем валли ҫӗнӗ ҫул-йӗр уҫӑлать. Ҫавӑнпа та шурӑ вилӗмпе кӗрешекенсем пӗр утӑм та малалла пыма тивет. Ҫапла палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев. Паян ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах социаллӑ сетьсемпе форумсем урлӑ наркотиксемпе сиенлӗ хутӑшсем пирки пӗлме пултараҫҫӗ. Наркӑмӑш сарассипе ҫыхӑннӑ киревсӗр ӗҫсене явӑҫаҫҫӗ, хӑвӑрт укҫа тума май пурри илӗртет вӗсене. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗ тӗп вырӑнта пулмалла. Наркотиксен авӑрне лекнисене малтанхи тапхӑрта тупса палӑртни пӗлтерӗшлӗ. Аптека таврашӗнче наркӑмӑшсем сарӑлни те куҫкӗрет. Раҫҫей Федерацийӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра 5000 ытла аптекӑна тӗрӗсленӗ, вӗсенчен 1000 предприятире йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Малашне пухӑннисем тӗрӗслевсем ытларах пулассине, йӗрке пӑсакансене ҫирӗпрех явап тыттарассине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.